Wan apwoyowu lwak me Luo Cua Group, amoto wun ducu. Obedo kare malac ma dong pe aribbe kitwu i lok me tekwaro. Tin akati ni omyero aminiwu ngec ma lubbe ki lok ma wun wubedo ka larone nicakke ki gin ma tye ka timme i lobo Acholi i kin ker madit me lobo Acholi. Amito awac kit man, lok ma pe poto piny, lokke en ma biloko-ni bene Acholi ducu guwiny maber, pe obipoto piny nono. Yang awaco ni kit ma kitimme kwede ki lok me yiko kom lyel pa Doktor Ituk, dano butumo. Atamo wun Acholi wungeyo me maber ni dano otumo ento orwinyo ni eni-ni gin gubedo ka liyo aliya. Dong lok ma an abicito ka wacone-ni, ka pe Acholi oneno calo gin ma pire tek, ci gang Acholi kibiloro doge ki odwong i nino dwe 20 me dwe ma abicel-li eni-ni. Kir madit otimme i gang kal pa Acholi. Rwodi me Acholi gin gucito ka rwatte ki lawi rwodi i lok ma tye i kingi. Lawi rwodi oloro wi rwodi Acholi woko, pe oye ni gin gudony i gang ker ma meggi. Oketo acikari ma mege dog gate. Ka rwodi gugoyo cim i Fourth Division, ka ladit lacoka mony me Fourth Division ocwalo lamony acel me bino ka yabo gate ki rwodi wek gin gudony. I kare ma rwodi gudonyo, lawi rwodi Rwot David oneno Acana the Second pe okatti ka jolo rwodi bene. Kadi bed mony oyabo dog gate, gin gudonyo i ker. Dong ma lubbe ki tekwaro, pien jone igi niya, gin ma dorogi tipo, gin ma kome pe nen, tipo aye dorogi. Kadi bed tipone peke i wi got kanyo kanya gin tye iye-ni, ento tiponi tye i kom rwot kacel acel, rwot kacel acel obino ki tipone. Dong litino Acholi, atamo ni ka pe aloko, gango buto. Obedo i cawa-ni gin ma dano weng tye ka nenone i gurup aryo mapat pat, jo ma cwako acwana ki jo ma cako gamente manyen pa Rwot Apire me atyak ma Rwodi oketo-ni. Gin pe obineno gin ma an atye ka wacone-ni. Gin obineno ma ni gurup mene ma myero oloo, ento an atye ka neno ni to paco ma obibino i lobo Acholi ma obutyeko Acholi dong lawang acel. Gubeddi ni, ka kiri eni pe Acholi olaro oyotoyot, kir ma otimme i ker kal kwaro Acholi i nino dwe 20-ni, obutyeko rwodi-o. Pe obutyeko rwodi keken, gubeddi ni litino Acholi ma gin tye i tic I gamenne ma gin tye ki kero, gin obiringi kobedi cawa-ni ka donyo i kir ma otimme-ni. Gin obiringi me donyo i wi got ka ma gang kergi tye iye. Ento gin ma gidonyo-ni, ka pe acwalo dwona, gin obidonyo ka nyono kir ma dong otimme-u, ma nyuto ni kir-ri bene pe obiwekogi, pien gin lutela ma i Acholi. Tipo pe wat ka dano mo keken, ma nyuto ni kir ma Rwot otimo ki kingi kekengi. Kobedi litinowa ma gin tye ka a ki Kampala ki dog tic mapat pat, lumony, MP, RDC, ki jo weng mapat pat ni gin ibibino ka laro ngo? Ka laro gang. Gin obidonyo i to. Amito acwal dwona woko. Pud tyen me acel ma Acholi dong. Ka pe gin ka gucayo lokka-ni. Ci gang Acholi kibiloro doge ku dwong. Man lok ma lok malit pi lobo Acholi. Ci dong watumu bene. Ci dong watumu litinowa madongo ma omyero gubed ki kero me gwoko gang dong gutumu. Gubedo litino ma gitye ka julogi kiri eni. Kir eni ma atye ka nenone obedo gin obimol, gin obimol ma dong gucako, gin obimol cito ka donyo i kir-ni, kir tyekogi wene pff. Ci koni wacako ki koko, Oo, litinowa kitye ka nekogi aneka, litinowa kitye ka nekogi aneka, litinowu obidonyo i kir ma rwodiwu gutimo. Peko tye i gang me ngeyo ada ni. Acholi biloro doge gudwogo. Kobedo i cawa-ni, kadi pi alokke tye okatti bot Acholi maber, wawinyo ni nguru nguru waco ni latinwa Ciga Moi owiny dolo Guta Kacimiru ngom tye ngom. Ma kobedo ni myero dong lubak dog me konyo Guta Kacimiru ngom-mi onongo tipo ma i Acholi, rwodi ma i Acholi. En aye gubedo ka gat me konyo winy dolo. Ento kobedo i cawa-ni, lubak dog tye i lweny. Kobedo i cawa-ni, kor mojong tye ka dwoko dano wa i kam. Jo ma myero gubak doggi en aye rwodi. Rwodi kacel acel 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 acel, Rwot mo keken ocung i kom tipo, kom tipo, ker ocung i kom tipo. Rwot pa yira myero obak doge bot kalawinya. Rwot pa oranga myero obak doge bot olalteng. Rwot atyak myero obak doge bot olima. Lukoc myero obak doge bot loka. Lamugi omyero obak doge bot lulak. Pa labit omyero obak doge bot pa rono, bot kijumi. Pa dwat omyero obak doge bot meri ki lagol. Meri guluc myero obak doge bot abayo. Jo nge kidi pa jule gubak doge bot lagoro. Ki tipo mukene mapat pat weng, amyel, oret. Man aye gin ma ludito Acholi ki litino Acholi omyero gin gubed ka timo. Acholi owinye maber kadi bedo ki luduku kadi ec kot. Pe wutwero lweny, lweny eni ma wutye iye-ni, pe ngatti mo twero lweny. Lweny dong ongaiwa. Gin ma bukonyo Acholi en aye tipo. Tipo pe mito apokapoka. Wek tipo obin ka konyowu. Tipo tye ki cik. Tipo dekke pe iting alii wek emi ekonyi. Obedo tye atinga alii, tipo ao. Tipo dek gopa, gopa, tipo dek gopa. Tipo dek de lok pe obute iyi, ceng pe opoto dong lok iyi. Pe ngo Acholi waco ni ceng pe opoto dong lok iyi pien Acholi cako gato gat. Jami weng ki ceng matuc ki ceng ma poto.